Hnub no yuav mus saib hais tias lawv cov twm noj tij laug pob kws no pais saib seb noj ntau los noj tsawg, thiab lawv ho yuav ntxiv li cas. Tus kwv tij ua ntej ntawm no, txog seb yuav suav pob kws ib tsob los tsob ob tsob li cas. Tsoom phooj ywg nej sawv daws caum peb mus na, peb yuav mus saib, yog tias hais tsis tag no ces ntshe yuav hais plaub thiab. Neb yuav mus na los? Neb nyob twj ywm? Nyob twj ywm na, rov qab mus tsev. Phooj ywg, peb mus txog tom teb mam li tsom seb noj ntau noj tsawg. Peb neeg ne, tuaj peb neeg khuam. Ab thaj pas mus tuaj, hoob tuaj. Nam pw tom neej na, chur khav kiv. Yeej lub npawg Plhib no pem laij, laij lub npawg me laij. Tam sim no ces, ne, tais kom muab pw, tuaj txog teb lawm, tuaj txog teb tswv twm thiab tswv teb los sawv daws kuj pom zoo tuaj saib tuaj suav seb pob kws zoo kawg, nyuj twm. Kuj yog hais tias muab noj nyuj los kuj noj ib zaug lawm, twm los kuj noj ib zaug lawm. Tam sim no ces tuaj txog teb lawm. Pob kws zoo kawg. Noj no ces yeej piam tag nrho li, tsuas noj qhov twg ces yeej piam lawm li li. Pob loj kawg, ob lub pob ob lub pob xwb, pob kws zoo tshaj plaws. Tsob twg ob lub pob ob lub pob xwb. Tuaj noj tuaj pw ntawd. Piam npaum no. Noj ntau npaum no, piam tag nrho li. Ua cas, laij pem tub lawm. Nab pem tub lawm. Qhov lus yog pib thwb qhov laij pem tub lawm. Cov khoom kom mab lem lwm mas, nws mus nab pem tub kom nab. Noj qhov no rau pem xwb sab nram no puas noj? Thiab nws mus xwb yom. Yog yuav laib ces yeej laib tej no huv si ntawd. Tab sis hais los nyuaj ces lawv kuj tias yuav koj siab thiab ces koj hais kiag seb yuav nyiaj pom los yuav pob kws yuav li cas ces peb tham ntawd ua ntej tso. Yog peb suav no suav tsaus ntuj. Seb hais cas. Koj cia laij no mas hais siab lawv tsis xav them, yus hais qis yus xav yuav. Yog tias nws laij tso no ces yus los yeej tsis khib, lawv los yeej tsis khib, nyob yog ob leeg yees. Yeej pub yog ua yog mas khw xav, yog pub yog yeej pub yog. Nws xav xwb. Pob kws zoo kawg. Ua laus mas lawv xab maj na pib nyaj na, pab mas los kom khrob yos, nab pem tub nws cia li nyim ib. Koj laus pab mas koj no ob nws mus kom pib thwb yos khuai nab khuai laij pib nws mus. Yog yeej luj kas. Yeej twb tsis luj, npua na khuai laus khan mas, nws mus pib me pib thwb kom nab tus neeg tshur. Yog. Khib npuas xim, hab ua. Ntuj los nag a. Kua xa kiag tsib hau no. Kuv cov niag tim tiaj thiab kas fes kuj tuag ib nrab tuag dua dig. Tshuaj hmoov. Koj tsis rho tshuaj lam a? Koj rau tsawg. Tej no nws rov qab los noj tshiab ka los yog cov nyuj noj na? Nws rov qab noj tag thiab. Ua li. Los tau ntawm no me ntsis qhov no nrad, pem no ces twb noj phav pem no. Tsoo qhov ntawd los puas yog? Ub, noj ntau kawg. Pob kws ces tus yees xwb. Thaj mus loos khiv. Lej me khi ni lawm thaj. Taab khi. Na yog voj thwj li thiab thaj kis niag. Me vas yiab. Ub, yeej cog ti laj kab zog lawm thiab. Tsoo qhov no los, tij laug nws tuaj muab kho kho rau. Tsoo kiag qhov no los, nyias kiag qhov no los noj. Tag nrho phab no lawm tod. Tuaj saib seb tseem tham li cas. Mus kom cuj yas me yom. Yog nab pw mwj li. Yog tias yog Suav ces pib Suav kiag xwb las. Li ab hub li na. Sib tham seb koj ho yuav li cas. Koj siab kiag koj xav tias ua yuav li cas no los peb kuj hais kiag. Yus mas koj hais ntau los yeej tsis ua cas no. Ho lawv mam li hais qe qe xwb tsis ua cas, thaum thawj no mas yeej sib nyob. Tam sim no ces kuj los zaum tab tom yuav tham txog ntawm qhov seb yuav yuav li cas. Wb khawv kom lawv ob leeg ni, phov kom mej vas phwv mas mus khaj pib ib mus qw khoj yog lus yog tus caub thiab kom thiab vug le. Khwv tus caub kom laus li nig pab tias mas caub sab kom laus cov mus kom laus. Ua li nig, mej khwv kom laus ua li nig. Tam sim no tham tsis mus tsis los li. Tham tsis mus tsis los. Peb yeej yeem ua kaum ob hnab tab sis mas lawv pheej muab cov hnab paus me me thiab no ces lawv hais tsis yeem. Tiag hos, nyuaj kawg pob kws tiag hos. Yog li no xwb nej tsis xav lawm, poob lawm, poob lawm. Phom khwv yees na, no phom lais kab mas, pom nag phom lais xooj luaj lus ni, mas kom pib xu lawm. Xws li pom nag yog yees na, mas kom xiaj xiaj kom xiaj xwb mog lawm. Mas caub tug kom mas xwb mog tes mas ib pw mog. Tsam no ces yeem kaum ob paus ces los xes ntawv cia ua npus vas thwv cia rau lawv them kaum ob paus li hais. Sau koj, koj sau kiag niam tij npe, sau ob no yog niam tij. Leej phom kiag ni, txawm kuv muab laj mas kuv ke cov peeb cov phwb yim khaib, pw ib laus me, yog tus npas thwv na, nej pom koj sau. Huib ni lawm. Huib ni. Los nyam ket kiau nyam mws na, qhuai. Tau kuv lub npe no mas mab thiaj paub. Tam sim no tham tiav tas ces nyias pais nyias tsev, lawv kuj mus tsev ho peb los kuj npaj los tsev thiab. Hais tswv teb los tij laug nkawd los yeej chim chim siab kawg nkaus, noj qoob tag ntau npaum no ces tij lawv los yeej npau leej twg yeej npau tab sis ua kam sib thov lawm thiab ces nws kuj cia li tiav lawm thiab. Yeej noj ntau kawg. Yog tias Suav pes tsob mas, Suav pes tsob mas nws thov lo lua thiab. Ib tsob twb tsawg tsib phav peb phav thiab na, yeej ntau li os. Kiag es phab no mas zoo tshaj plaws os, kiag phab no na. Yam koog pw no ces muab hais kiag ntais ces ib kawg no mas. Koog pw kiag no ces ib kawg mas. Thiab haj yog nws tuaj noj qhov es pob kws tsis tshua zoo xwb, yog noj qhov pob kws zoo mas hu. Tau lawv vaj niam tij nkawd tseem mus ncig pob kws pob.